So hello guys, kardom and welcome back to my YouTube channel, Kropi Vlog. Guys, pini abangke jo Rongbiya pulo netum ke, non biya chodunji pu dak non dam-ikbomlo aning atum pen. So hadak nanglangdun-iknon, nangpaklang dam-ikpo biya hem. Hello, puno. Hello. পুৰা ধুনীয়া লাগিছে দেই, চা। আৰু এইফালে চাওঁ, মমি। পুৰা জিলিকি হৈ আছে। এতিয়া যাম আৰু বিয়া খাবলে। Aning nang mahem honoi dei. Bye bye. Jo non dam-ikbomlo ekdom ahur, ahur ethe so kali. Lapu ke Jhulna Bridge. Kolong alang ro-iklo lapu ke jo. Arni le so pini ke. Ke aning ke. Hello, ning. Hi. Ada kolong abang det pen nang, first lo biya chodunji pini. Lake bojar lo, Debar bojar. Ahat. Oi, guys. ধুনীয়া লাগিছে দেই। Hala ke biya hem nangkelelo non. Kelepo. Video. ৰখি ৰখি এলাহ লাগি গ'ল। Oh, nangle-etlo non, kilo kilo. কি কি মাতিব বাইদেউ ন? ঘৰৰ ডাঙৰটো ন? Jo non ane chopo pusi dak Delhi jap jap lo netum, lapu ke bhorta. Monit atum ring. Ro, henta adai hobo ro. Ro, adai hole. Non ane chopo. Ane cholong ke. Ih. Non an chodang-etlo lo, koi cholo non. Uthai-etlo. Dampo, bye bye. Bye bye. So guys, non biya chodang-etlo, an ta chodang-etlo, lapen non kedampo pulo dak pen. So guys, so video neli dak ansi kangton-iklo, jongsi nanglitum nangkelangdun lang mesenlo pulote, please then like tha lapen comment tha lapen ke subscribe tha. To, chetong pu nang. Mo akaprek akimi a video along nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Pini an ke la-ansi kangton-iklo.